boleh tuan, sebab kapal ni dia tak boleh bergerak sendiri. Sebab dia jenis tongkang, dia tak punya ruang sendiri. Jadi ditarik dengan kapal sejenis barge. Jadi ditariklah dari Pontianak, ditempatkan di sini. Tempat tuan tadi turun feri tu, itulah tempat kapal ini stay. Memang pasti kita pilih. Nah, baru 1 tahun dia duduk situ, di bawah dia dengan gelombang tu ketinggiannya dari pada jeti masa tu dari 20 sampai 30 meter. Tinggi gelombang tsunami tuan. Memang sangat tinggi gelombang tu. Kapal ini saja sampai Cerobong itu 20 meter tingginya. Airnya berdiri 20 sampai 30 meter. Nah, dan kapal ni dulunya dia tu kan dia tak langsung datang ke kampung kita ni. Dia dari jeti dibawa oleh gelombang sejauh 3 km dulu mula-mula. 3 km dia sempat berhenti di satu kampung namanya Kampung Lampasek. Kemudian ternyata datang lagi gelombang dari pantai Indonesia. Didoronglah dia berbelok ke kampung kita sejauh 2 km. Jadi dia lajunya ni seperti L shape kawan-kawan. 3 kilo, 2 kilo. Masa dia sampai di sini, kemudian tengah di sini termasuk air penghujung. Jadi air di sini tak setinggi dia. Di sini paras airnya tuan boleh tengok di atas ni yang bentuk gelombang ni. Ini adalah paras air yang ada di kampung kita. Tingginya ni setinggi 5 sampai 7 meter atau lebih kurang. Kalau di kampung ni, sebab kampung kita ni sudah termasuk air terakhir, air penghujung. Jadi masa dia sampai sini, air dah mulai surut, dia duduklah di atas 2 rumah penduduk kita tuan-tuan. Di bawah ni ada 2 rumah yang ranak sebab ditimpa dan ada kapal. Tapi tuan rumah alhamdulillah selamat. Jadi kita masa pagi tu berlaku sekarang tu 7.30 pagi pada hari Ahad tu. Jadi 10 minit 7.30, 7.40 berlaku gempa. Kemudian dia berhenti. Masa tenang tu sebelum naik air tu 10 sampai 15 menit. Tapi masa 10 sampai 15 menit tu sudah terdengar suara gemuruh dari pantai sana. Suaranya tu tuan-tuan yang kita dengar di kampung ni seperti suara hujan deras yang turun atas bumbung rumah. Jadi seperti itu suaranya. Dan sebagian mereka yang dari arah pantai sana mereka berlari masuk ke kampung kita. Mereka berteriak air laut naik. Sebab masa itu belum ada nama tsunami. Kita tahunya air laut yang naik ke darat. Mereka lari termasuklah ke rumah bawah ni. Mereka lari semua. Kita dulu tuan-tuan kita lari ke arah orang ramai lari. Sebab sini kita jauh dari gunung. Lepas tu escape building belum punya masa itu. Kita lari ke arah sana semua tuan-tuan. Tempat tuan-tuan masuk tadi jalan ni. Ini adalah jalan utama. Main road kita. Kita jalan kita kalau nak pergi antar anak sekolah, pergi ke kota, kita melalui sini. Kita melalui sini. Jadi kita semua lari ke arah sana. Sana semua. Nah, jadi masa itulah mereka tuh menyelamatkan diri. Kalaupun ada mayat di bawah ni, tuan-tuan, itu adalah orang-orang terseret arus dari pantai, dari terjebak. Sebab kita tak pernah pindahkan kapal. Dulu karena ya di bawah tu masih ada yang punya besar. Sebab kita tak pernah evakuasi kapal ni, tak pernah kita pindahkan. Pernah punya rencana dipindahkan ke laut, ternyata biayanya itu lebih besar dari buat baru. Jadi sekarang sudah ada yang baru PLTD ni, pembangkit listrik tenaga hidro. Dan untuk pekerja kapal perempuan, seorang saja yang selamat. Dan dia tak di dalam kapal. Masa masih di jeti sebelum berlaku tsunami itu, ketika gempa mereka keluar semua, ada 7 orang pekerjanya. Mereka keluar semua, mereka berdiri di depan kapal. Setelah gempa mereka lihat air laut surut tiba-tiba 1 kilometer daripada tepi jeti. Mereka panik, kapal dah sengit posisinya. Mereka panik, mereka takut kapal meletup katanya. Mereka lari menghindari letupan kapal. Tujuan mereka berlari dulu untuk menghindari letupan kapal. Ternyata yang datang tu gelombang tsunami tuan-tuan. Tujuh-tujuh tu mereka hanyut dalam gelombang tu, tapi seorang ini dia nasib baik. Ada seorang nelayan yang hanyut dengan perahu, ditengoklah dia seorang, diangkat dengan nelayan tu ditempatkan di atas perahu nelayan. Selamat dia seorang. Enam lagi teman dia syahid lah. Tak ada, sampai sekarang tak jumpa mereka. Seorang yang selamat adalah cerita bahawa tak ada seorang pekerja kapal pun belum ada di dalam kapal. Masa kapal ini sampai ke kampung kita. Jadi dulunya tuan-tuan ini adalah perkampungan. Semua ni tempat kita duduk ini adalah tapak rumah orang dulunya. Ada sekitar 55 rumah yang dialih-alih oleh muslim. Mereka semua dah dapat bantu pampasan batu oleh kerajaan dan juga termasuk pusat informasi depan tu itu adalah hanya asal penduduk sini. Nah, jadi dia tak terjejas oleh kapal ni, tapi dia hanyutlah dalam tsunami. Tapi alhamdulillah dia tak rusak. Dan di belakang lupa di depan tuan-tuan ini adalah nama-nama orang-orang yang terkorban tuan-tuan. Ini para syuhada tsunami yang ada di kampung ini. Dulu kita ada sekitar 5,000 penduduk di kampung ini. 1,077-nya terkorban lah, syahid mereka dalam gempa dan tsunami itu. Nah, ni. Tapi ini semua tak semuanya mayatnya dijumpa. Ada yang hilang, tapi
rusun kelompok. Jadi masing-masing rusun tuh dikelompokkan jumlah-jumlah. Ya, ada yang kalau kita nih Tuan Balai Air ada sebelah sana. Semuanya kalau ditotalkan ada 1077 jiwa semua. Nah, jadi seperti itulah kelompok ceritanya. Sekarang kita ini nak masuk dalam museum. Jadi dulunya museum itu adalah ruang engine. Engine-nya masih bagus, gensetnya itu masih bagus. 2010 kita keluarkan, kita tempatkan di office kita di sini. Sampai sekarang masih membantu membekalkan elektrik untuk anak-anak dan sebagainya. Ya, masih bagus, masih elok. Dia tak pernah, sebab kapal ni dia tak tenggelam, tak masuk air. Di jalan ikut saja gelombang bawahnya. Ya. Jadi untuk Upah ada di mana? Upah masa tu berada di rumah sebab hari Ahad masa tu kan rumah kan dekat sini sekitar 100 meter dari sini. Nanti boleh siap yang boleh minum kopi rumah Pak. Boleh di sana. Ya. Tidak terkesan Masa tu. Pak Jiwah ini ada Jadi kau bagilah jadi mereka tu masa orang berteriak air laut naik tu itu belum datang air. Mak Fah cakap tak payah lari kalau memang untuk air laut ni dah kiamat kata mak macam tu. Kita lagi tunggu air pulang dari pasar masa tu kan. Jadi masa tu orang berlari semua. Orang berlari, jiran-jiran berkosong semua. Ada seorang jiran ibu tu dia berteriak ke arah kami. Akak ni bukan kiamat lah, ni mesti musibah. Sebab kiamat tu berlaku hari Jumaat, bukan hari Ahad. Dia cakap macam tu dari jauh. Situ kita dah mulai lari. Kita tengok belakang air dah masuk. Lambat larilah pas satu keluarga tu. Air dia tu tuan-tuan dia buih putih. Dia kecil airnya tapi dia laju. Ada pokok besar dekat rumah Pak Kijang. Sebab macam dia potong lah. Bukan lari. Kita lari ke arah orang-orang. Macam tajam lah. Ya, dia tajam macam dia potong macam tu. Jatuh. Larilah ke arah gedung sekolah. Kita lari ke situ. Jadi ayah mau ajak kita menyeberang ke kampus sebelah. Karena mungkin kampus sebelah hanya terbias kan. Ternyata air tu di depan gerbang sekolah ketompoan dia dari kiri ke kanan kiri betul. Seperti ombak besar di laut. Dia bergulung tapi airnya tu masih cantik belum hitam. Zeng-zeng, kayu-kayu, mayat-mayat pun ada dalam. Lepas tu ayah bilang tak payah lari lagi lah kita. Kalaupun kita ni meninggal semua dan sampai lah kita tak bisa. Kita naik atas rumah sudah tak sempat lah satu anak. Di atas pokok pohon dah ramai orang sudah tak sempat naik. Di depan gedung sekolah tu tahu dia banyak tanam bunga perhiasan aja kan. Ada satu bunga tu bunga bugenvilla namanya. Bunga kertas. Ditanam dalam pasu kita. Kita ayah bilang peganglah sini, pegang sini saja. Kita berserah saja kalau ada orang panjang kita boleh selamat sebab ada pegang pokok. Saya pegang tu, ayah pun pegang tu. Ayah pegang satu tangan, di sebelah satu lagi ayah gendong adik usia setahun. Ibu pegang satu tu sambil pegang adik usia 7 tahun. Lupa di tengah-tengah mereka tu lah. Kita berpaut situ, lupa tengok belakang, air dah datang. Dia datang, warnanya hitam, dia langgar gedung sekolah tu seperti bunga kerupuk pokok. Dia menyentak gedung sekolah. Nah, jadi air tu sudah hampir sampai bumbung, tapi macam mana tu cara apa? Pasu tu dia ikut terapung. Dia terangkat. Jadi Fah tak tenggelam. Fah di dalam air tu kaki Fah lurus, sebahu Fah lah airnya. Ibu sama ayah sepinggang. Kita berpakat situ 30 minit kurang lebih. Air laut naik, surut tu dia 30 minit. Alhamdulillah kita selamat semua, tak ada terpisah. Dan alhamdulillah tak ada kena cedera lain selain kena duri dari bunga tu. Sebab bunga tu dia berduri. Jadi alhamdulillah kita selamat semua. Sampai dari trauma tu usia 23 tahun. Traumanya tu kalau ada hujan masa malam hari, kalau tutup mata kita adalah air. Sebab suara hujan tu seperti suara air juga. Tapi alhamdulillah sekarang sudah okey lah. Alhamdulillah. Sampai sekarang masih kasih umur panjang, maka tu boleh kita bersama Tuhan. Alhamdulillah. Masih ada. Ya? Mak ayah masih Mak ada. ayah pada rumah sudah meninggal dunia 2 tahun. Tapi ada berani. Mak ayah juga sakit baru berapa tahun lepas. Ya, baru sakit. Hari ini sebaliknya. Sekarang kita nak naik, tapi sebelumnya bolehlah kita kirimkan Al-Fatihah untuk para syuhada ini. Semoga aman dan mereka. Ini bisa-bisa dibuat ni. Oh iya, ini kan nama korban. Terus ini adalah puing ni. Kapal maknanya. Dan itu gelombang tsunami. Kemudian di depan ini ada pukul waktu berlakunya air laut.
kita buat seperti ini ada maknanya. Iya, betul. Hari Jumat kita nak naik atas. Kita lalu dari tangga sebelah sana. Dari tangga itu satu saja, tak banyak tangga. Insya